Manera señor Cruz a menciona, pa nos ta importante cu ora cu nos yega na termino final cu un partner di coalicion, esaki ta basa riba un acuerdo di gobernacion detayadamente negocia, caminda bo ta bisa claramente kico cada minister ta bay haci, kico ta e fondonan cu bo ta aloca, den ki time frame, pa asina bo por tene otro accountable y nos por deliver riba locual nos a permiti nos comunidad. Nos no kier drenta den un gobernacion cu ta bay trece conflicto y incertidumbre na caminda. Ta kere tanto ciudadanonan como empresarionan y nos partner internacional ta rekeri di nos pa crea un gobierno cu ta stabil y cu ta ofrece claridad y pa tur hende. Anto, esey ta e, ban pone, e punto di salida cu nos tin y den e negociacion aki nos ta tuma nos tempo pa make sure cu tur esnan cu ta envolvi den e proceso ta comprende con Partido Futuro ta mira su mes rol tambe den gobierno nobo y no ta simplemente pa ban core yega na otro y parti y posiciona y ban cuminsa goberna. E ta rekeri un trabou pa nos por alinea completamente e contenido. Nos a haci un, durante e campaña, nos a haci un esfuerso hunto cu diferente profesional pa presenta un programa di partido cu ta contene solucion concreto pa e retonan cu Aruba tin y awor nos ta aki como nos compromiso y obligacion pa cumpli cu esey tambe. Dus esey ta locual cu e partido cu nos tambe den negociacion cu e mester comprende y mi ta kere den sentido ey mester tuma su tempo pa sobra esaki tambe tin base di un acuerdo di gobernacion.